Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai, August shata 15 ya, lamu kap shata 5 ta shata 42 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra kata na mare kahtawng shagu ngu na daram hpe Myen hpyen gumshem dap gaw, nbungli bawm hte shani shagu ngu na daram bawm wa jahkrat ai lam galaw nga re hpe na chye lu ai re. August shata 15 ya shani hkying 11 manit 50 aten daram hta mung, Ma-u Pyin mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Loi Seng mare law langai mayan kaw darung bawm wa jahkrat ai majaw, Loi Seng mare na Salang Myitung Naw Htoi a dum nta hte Jan Mary a dum nta kaw wa hkrat kapaw ai hta mungshawa marai lahkawng hkala hkrum mat ai hte, hpaw mi marai langai asak si sum mat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Madu na shani kang hkying 12 aten daram hta mung, Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet fighter nbungli hte, Nma Yang Lupwa Kawng mayan kaw nbungli bawm masum lang wa jahkrat ai rai tim, mungshawa hkala hkrum ai lam n nga ai hpe ginra masha ni tsun shana wa ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn shani shagu ngu na Hpakan ginra kata, nbungli bawm darung laknak kaba gap bang ai lam ni a majaw, mungshawa ni a asak shim lum lam n nga, hkrit tsang let sha shanu nga ra ai sha n-ga, hpyen n-gun 500 daram Hpakan ginra kata hpyen kasu lung wa ai lam ni a majaw, mungshawa ni hpyen majan grau sawng wa na hpe myit tsang nga ai lam shi sa Uru Brang shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 11 dap ba ginra rai nga ai, Mawinji ginra kaw August shata 14 ya shana yup tung, hkying 12 manit 45 aten daram hta, Tada U kawn rawt lung wa ai, jet fighter nbungli lahkawng hte bawm masum lang wa jahkrat kau da ai lam nga ai re. Bawm wa jahkrat ai shara gaw, lai wa sai ten na Myen hpyen gumshem dap shara rai nga ai Kawng Hkang hte Lagat mare maga de wa jahkrat kau da ai lam, Mawin ginra masha langai tsun dan wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw mungshawa nga ai mare kahtawng ni de, gasat galam majan byin ai lam n nga rai tim, nbungli bawm, darung bawm ni hte wa gap gasat ai lam tingnyang galaw nga ai majaw, sai ang ai KIO asuya kawn mung, ntsa hpyen sadi maja na matu mungshawa ni hpe hpaji jaw sadi jaw nga tingnyang re lam shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Shalawt da lu sai mare kahtawng buga ni de mare komiti hte ginjaw hkamja dap ni rau ta gindun nna, mungshawa ni a hkamja lam chyip joi ya ai lam hte n-gun tsi garan jaw ai lam tingnyang galaw nga ai re. Tsi rung tsi jaw gawk hte tsan ai hkrun lam yak hkak ai tsi rung tsi jaw gawk garai n lu tawn ya ai mare kahtawng buga ni de ginjaw hkamja dap magam gun ni nan sa du nna mungshawa ni lanam aten ladaw madung byin hkrum hkra nga ai hkali ana, kan hten ana, kan mase majawn ai ana ni hpe jau tau hkrau makawp maga lu na matu hkamja lam chyip joi ya ai re hte ra nga ai tsi mawan ni hpe mung garan jaw ai lam tingnyang galaw nga ai re hpe sai ang ai tsi magam gun ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Ginjaw hkamja dap kawn shalawt da lu sai mare buga hkan na hpaji jawng ni hkan mung hkumhkrang hkamja lam hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng lamang ni galaw ai sha n-ga, magaji ni hpe shingtai hkrat tsi garan ya ai lam ni mung tingnyang galaw nga ai re hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Waimaw Maina KBC hpyen yen dabang hpe du wa na 2026 ning March ta hta hpang jahtum tawn nna dawm kau na re lam hpyen yen mungshawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Maina KBC hpyen yen gaw Maina KBC bawng ring Sunwang kata kaw lai wa sai 2011 ning majan kaw na Myitkyina Manmaw Lammaw kaba mayan na mung mare masha nkau hpyen koi yen shara jahkrat shanu shingbyi nga ai hpyen yen dabang langai rai nga ai. Hpyen yen dabang hpe dawm kau na masing a majaw hpyen yen mung mare masha nkau gaw tinang a mare buga de wa nga hpang nga sai hte nkau mare buga ni gaw lit la woi awn nna mare buga de woi wa ai lam n nga ai majaw, mare buga de wa na mayak ni mung nga re hpe mung na chye lu ai. Mare bai gaw sharawt la lu na matu yak hkak ai lam ni nga ai sha n-ga, ma ni a hpaji lam mare tsi jaw gawk ni n nga ai hte, karum ntum ni mung n nga ai majaw, mare buga de bai wa na matu yak hkak nga ai lam ni hpe mung, hpyen yen mung mare masha langai ya na zawn tsun dan wa ai re. Kadai hpe karum hpyi shangun ai baw kun, grai hkam sha nga law, grai hkam sha law, kadai hku na mung, kadai hku na gara karum tum ni mung, dai hku rai na wa mu, dai hku i karum na, wora hku karum na nga mung n na, hpa nga mung n na, shata man masum hta gaw, wa yawng wa ra sai, hkrai nga majaw, gara hku wa na re mung n chye sai law. Ya ten Maina KBC hpyen yen dabang hta, htinggaw yawng 454 hte masha yawng marai 2458 shanu nga ai re hpe, shi sawk maran sha shiga jaw da ai re. Shwegu ginra kata nga mung mare masha ni hpe jahpawt hkying 6 aten kaw na shana hkying 6 aten laman hta sha, shinggan pru hkawm ahkang jaw da ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte masat da ai aten hta lai nna pru hkawm ai lam mu yang, rim ahkyak la nna re hte mare kata mung shawa marai manga hta lai na, n mai hpawng chyawm ai lam ni mung, ndau da ai re nga nna, Shwegu ginra masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Shwegu muklum kata gaw Myen ni, ndai Saka-sa ni gaw, ya, shana hkying 6 kaw na jahpawt hkying 6 du hkra, hkawm sa na lam, n galaw lu na, ndai ma shadaw shadaw da lam, ma nga ai hku rai nna, 12 ya shani, jahpawt hkying 9 chyen gaw hkan ndau hkawm ai lam, nga ai hku rai nga ya gaw, myu kata gaw shana gaw yawng, sep hkawp kadai ma n hkawm shangun ai ga rai nga. Ya shanhte gaw mare manga hta lai nna n mai majaw ai nga hku rai nga, ndai nya chau manet chau rai nga, dai ten gaw, shanhte gaw ahkyak la na rim nga, nga hku rai nga. Ya na zawn, ginra kata hkawm sa hkawm wa shagip shagyeng hkrum ai majaw, magam bungli galaw hkawm sa ai lam ni hta dut dang nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawk hkawm ai aten hta hkrum katut ai mung shawa ni hpe mung, lam madun ya na matu ngu ga baw hte, rim woi hkawm ai lam ni mung galaw ai re lam shi sawk amun shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.